Pinaneknekan dagiti sumasala ken lumugar iti ili a Nueva Era Ilocos Norte iti kinalaing ken panagkaykaysada iti may kawalo at Tanok Festival. Kuna ni Mayor Caroline Arsadon Garvida ket na isang sangayan daytoy atawen kadakwada atin dyan tangamin ket tinabayagen akal kalikaguman da amaala a kinakampyonato ket nagunuddan ita atawen. Dito yung atawen ket na isang sangayan para kada kami nga taga Nueva Era nga daan iti tribo na nga makunkuna nga itneg bueno tingyan. Ket dito yung nga tawen ket na isang sangayan para kada kami na tinabayagan niya. Gunoden mi ko mga kalkalikaguman ket ada kada kami ti kampyonato nga premyo nga nagsasalipan ti amin nga ilili iti probinsya ti Ilocos Norte detoy Tanok ni Ilocano Festival of all festivals ket na ipakita mi kanya digiti kinabaknang nga adda kada kami ti ili ti Nueva Era kultura man wenno iti kinabaknang iti aglawlaw ken kang runaan na ti kinabaknang digiti tattao ti nasayaat nga panggep ken nasasayaat nga kagagalad ti maysa nga taga Nueva Era ken maysa nga taga Ilocos Norte. Kunamet ni Vice Mayor Attorney Aldrin Garvida ket aglaplapunusan iti suportada kadagiti suami na karaman ti Nueva Era contingent. Amoda na kita since 2013 or 2011 nga nang rugiti Tanok. 110% ti idided mi nga suporta ti LGU. Not only financial, moral, but personal. Talagang mapapang kami kani Apo Mayora. Ibubus mi ti confidence at ma-inspire na kita anak tayo. Dito ti makita mi ngamin nga mangi pangato ti confidence da kas membro ti cultural minorities ken kang runana ket mingin pakita at ti ili mi naman pa'y basit nga ili ket adda ti potential na nang runa kadagiti tattao ti kultura ken ti ugali dagiti kakailyan ti ili nga Nueva Era. Inayon pa iti Vice Mayor at ti kinakampyonato da iti kadaytoy atawen ket makatulong manen iti pannaka-promote ti turismo iti lugar da. Damanen Apo nga mamamu ti ilimi numampay iso ti kadaywan iti dumaya ken ti mabagatan. Kaboundary na kamngarod iti Cordillera, Abra, Apayao, Stamet ti Ilocos. Sabi ko mata may ayo pa iti umay nga bisbisita ng runa dagiti turista nga mga mamu itinano mo nga ilimi ken dagiti tattao itinano mo nga kultura. In paimet ni Senior Provincial Board Member Matthew Marcos Manotok iti panangkablaon na kadagiti suami na taga Nueva Era ken dagiti suami na contingents iti karaytoy 2019 Tanok Festival. Minor awards halos na-sweep nila, so very happy for them, obviously, and iba yung reaction nila. Grabe yung commotion nung nanalo sila. So I'm sure this is the culmination of a lot of hard work, not just for the performers, but everyone involved. So congrats to Nueva Era, all the winners and all the participants. As Clyde said, ano ba sabi niya? Win or experience or something. But I think the real winner here siguro is the entire province and all of the spectators and everyone sharing our culture and the celebration that we all enjoyed tonight. Nagbalinmet a second place ti Bado-Badok Festival iti ili a Badok. Third place ti Empanada Festival iti City of Batak. First runner-up iti Kuraratnit Festival iti ili ti Pagudpud. Second runner-up ti Ginginubat Festival iti ili ti Adams. Third runner-up ti Retreat Moncayong iti ili ti Sarat. Fourth runner-up ti Abus Festival iti ili ti Banna. Fifth runner-up ti Siwawar Festival iti ili ti Vintar. Iti ili a Nueva Era ti nakagunod karigiti pamadayaw a Best in Festival Music, Best in Production Design, ken Best in Choreography. Nagunod met ti City of Batak ti Best in Video Design. Ni Jodalina Pukan iti syudad ti Batak iti nakagunod ti pamadayaw a Best Female Performer ken ti Best Male Performer ket ni Sedi Kainglit iti Badok
Ilocos Norte.